Tabongke bazar hati rok. Era garanta. Bazar hati rok. Makhe bengaraso, ladies finger. Bengaraso. Ladies. ये है ladies finger. Busne bamle. How much money? बिस्टिया. और ये है स्नेल कितना है ये कैसा पचिस्ता बेनी बोमले कहाँ से लेकर आए हैं ये पारन दे वाह लंका हन बर और hakhamu नाई बो bakai ni wis 50 taka sta salah tangan deh kerasa lap malah belai bang lah belai sin borok pernah belai lantang hano ये है ग्रीन चिल्ली देखो ये है क्या है आप लोग बता सकते हो क्या ये है ड्राई फिश और ये बेम्बू शॉट अभी पकाएंगे देखो tanggo ले अमोते आलि खाना माइ बरनाय बा आलि फुयै रफायजाक्ता और नखलाव आलि थाइनो फुयते फैजाक्ता ले tabok ke khetawat langsak nai bostaw dai tongla hanta ali no bahi bwsai kanai khe apa lah ha lupa fironi thang ko sake dorola thap lang oi thanya ngon ba thang kita kaisa important kok sagra nando nirongna bwhai seler hengke bwsai kwsrang mano bwsai kwsrang hengke bwhai seler mawo botoma kok laika ye sabaile bwrai kaha hengke salahaya no mawo salahaya hengke bwrai kaha no mawo bo bwhaina mutai dehaga tagroma laika angna hai Angle berkah, ane busai bela salahnya, angle kesrang, ane busai bela seller, hingga bahai. Ksto makhe nirang bai baby, hai ta, hingga bah, puai ai siri satung gutung mau, wate kelai jaro sang matang lah ta, busai seller, busai salahnya ni buhi bah, hai rokta, buhi hingga
yakung bati bogu si tabok tongte khamata sat sakao kasate naiklaite hai rokta tongthuya rokba ang kitabok mo ali rok damani pore maimi rok sungbayei saklani school thangnai tani hamale o ani kusu boni P1 ni result phungnai ta khata phungnai ta bu video khaibra disturb ta khai dingle rojak naisi ang cholebu isa jotno sorry to angge khesri badaile ani khorang bu kisa kotor khorang kaprata tani hamle mable oi khesri bile hangba kok samu hai put angta ang hai oro video kok sau mansi ang teluk sau do ko bisa song ka hai masi kok hai amage sau ta kodoke Oh Ani Matha Oh Ani Dingko oh bwsai chalano mama pa sago khama tani hamale isa oh bokhro gurijak rokno bwsai rok namani hinkhe hinja hai asogoina hai bwsai ni order roi mang tamata amo samang khaigra di yang di thangra di ayang di thangra di oro asok tong di ani yakung kisa singra di ani yas kuraigra di himata kisa bohai Oh Ani Matha Oh Ani Dingko oh bwsai chalarokno nalangkota hai ko trok tabok news channel rok masane Oh Ani khuju Oh Ani moko hai ke masane nung borok Oh Ani Matha Oh Ani Dingko nung borok Oh Ani mokol Oh Ani khuju nung borok tabok khungki sikambuk sungnai ta mia pro saklani baba ama antama sikama moharani bazaro sikambuk paite pamanita tabukhe thokro sanai hi orjaga joton rojak mosoko thui rojak mosoko thang rojak jira rojak piaij rojak hasing rojak risum rojak tabok khe sungsnai ta shiba sikambuk thokjak isa sabaile comment khai angla thokjak sikambuk belai na kokya bai bo thogo khoklo bai bo thogo sakomra bai bo thogo berambote bo thogo hai morso bo thogo babri jakpas thokjak angke sikambuk na hagena mai apmarok sirgyang paita sikambuk kete mia yokra jak bo hairo bosamani kata mia no bo haino wathino kaisa thokjak wana bo thokjak wamle bo thokjak kalangsi bo thokjak haika samasbo thokjak sabaidi angna thokjak tei bro kwthilai man nuya debo hingkhe ani bwsaini basi bwsani naita ga ani nok tui laio ge hai Kiri man thwinai ani nok tola tui kwthwi rok laima rok nukhe na hai metun khorang rok khana khe haisa Kiri khai saising rok horma tongkhe teisi hai bwsak si buprajak khai ta kwthwi rok nukha haisa angkhe thwiya na Kiri o tama ta